أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, имам Абу Давуд, имам ат-Тирмизи эсгерген гьадиси бар Саъд ибн Аби Вакъкъасдан, радияллагьу ангьу. أنه دخل مع النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة وبين يديها نوى أو حصى تسبح به، فقال: ألا أخبرك بما هو أيسر عليك من هذا أو أفضل؟ فقال: سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، وسبحان الله عدد ما بين ذلك، وسبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله مثل ذلك، ولا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. قال الترمذي: حديث حسن. Гьали бу гьадисден бир нечесе пайдалар алып болагъан гьадис. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламдан бирче: «Мен бир къатынгишини уьстюне гирген эдим», — дей. Пайхаммар булан бирче. Бу гьадисни хабарлай Саъд ибн Аби Вакъкъас деп айтагъан сыйлы асгьаба, радияллагьу ангьу. Къатынгишини уьстюне гирип баргъан эдик, дей. Ону алдында ташлар бар эди, дей, оьзюню булан тасбигь этеген, санавну юрютмек учун чакъаланы алып, чакъаланы, гиччи увакъ чакъаланы санап, 100 чакъа, 50 чакъа, 60 чакъа деп, оьзю бир санавну юрютме сюйген заманда чакъалары бар эди алдында. Гьар тасбигь этген сайын бир ташны, чакъаны йылышдырып, шолай тасбигь этеген бир къатынны къырыйына, алдына барып биз къаршы болдукъ, дей, Пайхаммар булан бирче, саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бу къатынгишиге айтды, дей: «Мен сагъа шундан да енгил ва яда шундан да сыйлы бир зикругъа уьйретейимми сени?» — деп айтды, дей. Гьали Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам: «سبحان الله عدد ما خلق في السماء». Субгьаналлагь деген калималар болсун Аллагь кёклерде яратгъан чакъы яратывну санаву чакъы. Кёклерде Аллагь нечакъы зат яратгъан буса, шоланы санаву чакъы субгьаналлагь болсун. Ва субгьаналлагь дагъы да болсун Аллагь ер юзюнде яратгъан чакъы затны санаву чакъы. Субгьаналлагьлар болсун кёкню де, ерни де арасындагъы чакъы затланы санаву чакъы. Субгьаналлагь болсун Аллагь яратгъан яратывланы санаву чакъы. Аллагьу акбар да болсун шо къадар да. Альгьамдулиллагь да болсун шо къадар да. Ла илагьа иллаллагь да болсун шо къадар да. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь да болсун шо къадар да. Шу дуаны Расулуллагь о къатынгъа уьйретди, дей. Сен шуну айтсанг, шу сагъа енгил, деп айтды, дей. Гёрдюгюзмю? Къара, нечакъы кёп санавланы эсгерди. Муну маънасы, къардашларым, кёп санавлу затланы эсгермек булан, зикруну, тасбигьлени, салаватланы арты булан, шо санавну Аллагь оьзюню чомартлыгъы булан, сыйлылыгъы булан шо санав чакъы Аллагь язадыр деп айта. Аллагь чомарт. Аллагь рагьмулу. Биз кёп санавлар чакъы болсун деп айтып, уллу санавланы эсгерсек, шо санавлар чакъы язар, дей Аллагь. Бу гьадисден дагъы да бир маъна не зат англашылды бизге? О къатынгишини алдында бар эди, дей, чакъалар. Оьзюню булан тасбигь этеген. Не де бюртюклер бар эди, дей. Нава, хурманы бюртюгю, не де чакъа. Экисин де эсгере. Къайсы буса бириси бар эди, дей. Гьали, къардашларым, бир-бир тайпа халкъ чыкъгъан, адашгъан, терс ёлгъа тюшген, гьадислени де англамагъан, Къуран аятны да маъналарын англамагъан жагьил халкъ тюшген, бар затны бек билебиз деп турагъан, зугьанны къолунда тутмагъа бидаа. Бидаа иш. Олар бидааны ярай, ярамай, гьалал, гьарам, этсе де ярай, этмесе де ярамай деп олай пайлагъа да пайламай. Бидаа иш Пайхаммарны заманында болмай, сен оьзюнг этген янгы иш, бары да гьарамдыр. Бидааны этген адам бары да жагьаннамда яллайдыр деп, бары да халкъны тувра жагьаннамгъа йибереген тайпа халкъ. Биз жагьаннамгъа баргъанны лап кёп сюеген кимдир? Иблис. Иблис. Шолар да иблисге кёмекчилер болуп, бусурманланы болгъан чакъы кёп жагьаннамгъа гийирме къарайгъан халкъ, ёлдашлары иблисни. Бир де къарамай, санавун гийирип тура жагьаннамгъа. Сиз де жагьаннамсыз. Зугьан тартамысан? Тартасан. Бидаа этесен. Бидаа этген гиши жагьаннамда алынажакъ деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу гьадисни бугъар гелтире. Гьали энни къарагъыз, бу къатынгишини алдында чакъылар болгъан, бюртюклер болгъан дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрген. Огъар енгил этейимми сагъа деп айтгъан. Амма огъар айтмагъан: «Воре, воре, бугюнден сонг сен чакъаны къоллама. Тасбигьни чакъалар булан этме. Ярамай. Мени динимде ёкъ зат. Терс иш. Этсенг, жагьаннамда яллажакъсан. Чакъа булан 100 керен тасбигь этсенг, жагьаннамда яллайсан», — деп Расулуллагь айтмагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрген этегенин де, чакъалар бар экенин, не де къумлар бар экенин де гёрген. Амма о къатынгъа енгил болагъан, кёп санавлу болсун тасбигьлерде, зикруларда, Аллагьу акбарларда, ла илагьа иллаллагьларда, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Кёп санавлу затны эсгерген, шо санав чакъы болсун деп айтып, бу къатынгишиге аз ибадат булан кёп даражалагъа етишип болагъан затны уьйретген. Гьали энни дагъы да, къардашларым, Бусайрат, мундан гелген ас-сахабиятул мугьажират, гьижра этген асгьаба къатынлардан бириси болгъан, ону аты болгъан Бусайрат. أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهن أن يراعين بالتكبير والتقديس والتهليل، وأن يعقدن بالأنامل، فإنهن مسؤولات مستنطقات. Къарагъыз. Бу гьадис بإسناد حسن токъташгъан гьадис. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айтды дей. Муну айта ким? Бусайрат деген гьижра этген сыйлы асгьабалардан бириси. Бу айта, Пайхаммар бизге буйрукъ этди дей. Биз такбирлени салсакъ. Такбир не затдыр? Аллагьу акбар. Биз такъдислени де этсин деп айтып, такъдис, Субгьанал Маликил Къуддус. Шу сёз. Субгьанал Маликил Къуддус. Шугъар такъдис деп айта. Тагьлил не затдыр? Ла илагьа иллаллагь. Бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду дей, такбир булан да, такъдис булан да, тагьлил булан да буюрду дей. وأن يعقدن بالأنامل, бармакълар булан шону санавун юрютюп, гьар заман бир санавну даим юрютюп, бармакълар булан санасын деп айтып да буюрду дей. Даимчилик этип. Даимчилик этип. Бармакъланы къарагъыз, бувунларына уьч бувун бар. Баягъы бир гетсенг 15 бола, къайтса 15 бола, 30 болду. Уьч керен къайтсанг 100 болду. Гьа, шону йимик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер де санавлу затны юрютмеге ярамай эди буса, къолунда бусурман адам санав юрютмек учун зувгьан тутмагъа ярамай эди буса, Расулуллагь буюрармы эди? Токъташгъан гьадисинде бармакъларыгъыз булан санавун да юрютюгюз, шу такбирлени, такъдислени, тагьлиллени деп айтармы эди дагъы? Айтмажакъ эди чи. О саялы, къардашларым, дагъы да бир гьадисинде бар. Имам ан-Насаи гелтире оьзюню гьадис китабында, гьадислени жыйгъан, بإسناد حسن, яхшы иснад булан токъташгъан гьадис. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен гёрдюм дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны, يعقد التسبيح, тасбигьни санав этип, бармакълары булан тасбигьни санай туруп гёрдюм дей. Я Аллагь. Зувгьандан мурат недир? Санав. Бармакъ булан да ярай санав юрютмеге. Буну бармакъ булан юрютме ярагъандан сонг санавлу затны, 100 этилинген болсун, 500 болсун, 1000 керен, 1000 бюртюгю бар зувгьан болсун, санавлу затны юрютмеге нечик гьарам болуп, бидаа болуп, оьзюню этген адам нечик жагьаннамда яллайгъан адам болуп бола? Англадыгъызмы? Шу адамлар шу Пайхаммар гьадислерин гёрмеген, не де англамагъан. Адам илмуну муаллимни алдында, уллу алимни алдында олтуруп, дарс алып охумаса, илмуланы ондан, мундан, гьар ерден, кимден тюшсе де эшитген затны гёрген адам, эшитген адам алиммен деп ойлашма ярамай. Неге? Сен илмуну алимни алдында олтуруп охумасанг, сен тюз англагъанынгны да, тюз англамагъанынгны да оьзюнг де билмежексен. О саялгъа шарты: «خذوا العلم من أفواه الرجال». Сиз илмуланы алимлени авзундан алыгъыз деп айтгъан. Илмуну алма герек алимлени авзундан. Оьзю де оьзюню алдына алимден охугъан, о да ондан алды алимден охугъан, о да ондан алдынгъы алды алимден охугъан. Шолай уллу имамлагъа етише, шолай асгьабалагъа етише, шолай Расулуллагьгъа етише, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрдюгюзмю? Алимлер, алимлерден охуп гелген адамлардан тюгюл эсе, илмуну алма ярамай. Беш брошюрканы охусун, 100 брошюрканы охусун, о адам алим болмай, алимни алдына олтуруп охумагъандан сонг дарсны, илмуланы. Англашылды чы? Неге тюгюл эсе, динни ичинде бузагъан заты кёп болажакъ ону тизегенинден эсе. Тюз маънаны динден англап бажармагъанлыгъындан терс якълагъа оьзю гетгенин де билмей къалажакъ. Гьали къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм дей Умар асгьабаны уланы Абдуллагь. Бармакълары булан тасбигьни санав этип юрюте эди дей. وفي رواية, дагъы да бир риваятында гелген, بيمينه, онг къолу булан санав эте эди деп, онг къолу булан. Бир гьадисде бар, бармакълары булан эте эди деп. Олай айтса, эки де къол гире онда. Онг къол да гире, сол къол да гире. Ва о алда къатынгишилеге буюргъан эди деп гетди чи гьадисде. Ону артында айтмай къойгъанман. فإنهن المسؤولات. О сизин бармакъларыгъызгъа да гьисап-суалы болажакъ. Оланы сёйлетежек дей тангала къыямат гюн. Бармакъланы сёйлетежек, аякъланы сёйлетежек, къолланы сёйлетежек. Адамны тилине печать урулажакъ, авзуна. Мен олай тюгюл эди, этмеген эдим деп айтма сюежек инсан, оьзюню тазаламакъ учун сёйлемеге далиллер гелтирме сюежек, авзу сёйлеп болмажакъ, санлар сёйлежек. Къыямат гюн санланы Аллагь сёйлетежек. Шо саялгъа сен тасбигь этеген заманда санларынгны къолласанг тасбигьге, шу бармакъларынг къыямат гюн шагьатлыкъ этежек. Гьей Аллагьым, бизин булан бирче нече де кёп тасбигь этди гьари. Субгьаналлагьлар деп айтды, альгьамдулиллагь деп айтды. Намазны артындан 33 керен тасбигь этебиз, тюгюлмю? Гьали бармакъланы да къолламай, зувгьанны да къолламай, 33 керен, бир де къошмай, тайдырмай, Расулуллагь айтгъан кюйде айтмагъа рагьатмы? Тюгюл чю. Оюнгда сен не де санавну юрютежекмисен, не де тасбигь этежекмисен? Къайсына бакъдырасан юрегингни? Гьа? О сагъа бармакълар булан юрютесен, не де зувгьанны тутасан. Гьа, о саялгъа Расулуллагь бу алдагъы гьадисде, токъташгъан гьадисде айтды, о бармакъларыгъызгъа да сорав берилежек, оланы да сёйлетежек. Къыямат гюн бармакълар сёйлеме тюшген заманда тасбигь этдик. Булар булан бизин санав этип, тасбигь этип юрютген къолларыбыз, бармакъларыбыз деп сёйлесин учун шуланы къоллагъыз тасбигьге деп айтгъан. Бир гьадисинде гелген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онг къолун къоллай эди тасбигь этеген заманда, онг къолу бютюнлюк этемисе, онг къолу булан этип къойса да таманлыкъ эте эди. Алимлер, радияллагьу ангьум, рагьимагьумуллагь, булар зувгьанны гьакъындан айтгъан сёзлери бар. Булар айтгъан, зувгьанны ичинде, шону тартмакъда, шону къолламакъны ичинде алты пайда бар деп айтгъан. Пайдаланы бириси, о зувгьанлар сагъа кёмек эте Аллагьгъа ибадат этмеге. Сен Аллагьгъа ибадат этме сюемисен? Сюесен. Зувгьанлар не эте сагъа? Кёмек. 500 керен салават салма сюесен Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьар гюн. 500 керен, 500-ню юрютмеге сагъа ибадатгъа кёмек деп айта. Ва дагъы да ондан къайры, о зувгьанлар тангала къыямат гюн сагъа шагьатлыкъ этежек дей. О зувгьанлар сен янгыз заманынгда сагъа бир ёлдаш йимик дей. Шоланы да тутуп айландырып турасан, леззет аласан. Сагъа бир ёлдаш дей о. Ва дагъы да зувгьанлар дей, шо сени къолунгда бар чакъы заман авзунг не зат буса да тербенмей токътап болмай. Къолунгда зувгьан бар буса, не де зикру саласан, не де салават саласан, не де истигъфар саласан. Не зат буса да бир яхшы дуаны охуйсан, тасбигьни охуйсан, къолунгда зувгьан болгъандан сонг, ону айландырасан. Айландырагъанда бошуна айландырма тюшмей чи муну деп ойлашып, бир затлар охуй туруп айландырасан. Машааллагь. Гёрдюгюзмю? Зувгьан не эте? Зувгьан кёмек эте дей сагъа Аллагьны ибадатын этмеге, Аллагьны эсгермеге. Ва дагъы да зувгьан тутмакъны да, къолунда зувгьан тутмакъны ичинде Аллагьу Таалагъа, динине халкъны даъват этмек бар дей. Сени къолунгда бирев зувгьанны гёрген заманда, я, къара, къара. Аллагьны эсгермекден мен хантав болуп тураман. Я, о адам нечик айлана зувгьаны къолунда. Аллагьдан хантав тюгюл. Э, мен Аллагьдан хантавман чы. Мен эсгермеймен чи. Эсгерейим гьали мен де деп, гишини къолундан зувгьан гёрген заманда о сагъа не эте? Сагъа даъват эте. Сени чакъыра, эсинге сала Аллагьны эсгермекликге. Дагъы да деп айта, о зувгьанлар инсан инсангъа берип болагъан савгъатлардан лап да арив савгъат дей. Машааллагь. Сен биревге зувгьан берсенг, не де электронный болсун, чыкъгъан гьали, не де булайы болсун, башгъа тюгюл, зувгьан уьлешсенг, халкъгъа савгъат берсенг, не этежек? Сени зувгьанынг себеп болду Аллагьны эсгермекге, о саялгъа о адам нечакъы заман сени зувгьанынгман Аллагьны эсгерсе, шогъар болгъан савапгъа теппе-тенг савап сагъа да болажакъ дей. Савгъатланы да инсан инсангъа береген савгъатлардан нече де арив савгъат дей зувгьан бермек. Гьали, къардашларым, Абу Давуддан гелген гьадиси, Аби Саидин ал-Худри радияллагьу ангьу айта: «Анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллама айтды дей: من قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وجبت له الجنة». Ким адам айтса: «رضيت بالله ربا», мен рази болдум Аллагьымдан магъа ес болгъанлыгъына. Аллагьым мени есим болмакълыкъгъа мен рази болдум. Бу сёзлени айтагъан заманда айтма герек дей гьакъ юрекден. Аллагьдан биз рази болдукъ бусакъ, къардашлар, биз рази болма герекбиз бизин яшавубузда гелген гьар бир аврувлагъа да, къыйынлыкълагъа да, гьар бир сынавлагъа да рази болма герек. Биз Аллагьдан рази болдукъму? Бу сёзню айтмакълыгъыбыз бизин гертими? Герти буса, Аллагьдан гелген къадаргъа да, буйрукъларына да, сынавларына рази болмакъ. Аллагь берген ризкъыгъа рази болмакъ. Ва дагъы да Аллагьу Таала сагъа къадар этген къадарына рази болмакъ. Муна шу затланы маънасын юрегинде тутуп айтсанг: «رضيت بالله ربا». Мен рази болдум Аллагьдан мени есим болмакълыкъгъа. «وبالإسلام دينا». Мен рази болдум ислам дининге мени диним болмакълыкъгъа. Ислам дин мени диним болмакълыкъгъа рази болдум. Шо дин магъа не зат айтгъан буса да, шону мен авур да гёрмеймен, къыйын да гёрмеймен. Дин айтгъан затны мен къабул да этемен, шогъар да мен рази болдум. «وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا». Ва дагъы да мен рази болдум Мугьаммад пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, элчи пайхаммар болмакълыкъгъа. Аллагь магъа йиберген, оьзюгер иман салсын деп айтып буюргъан элчи пайхаммар болмакълыгъына да мен рази болдум. Ким адам шу калималаны сёйлесе, шу адамгъа женнет борч болду деп айтгъан. Аллагьу акбар. Айтайыкъ гьали барыбыз да бирче: «رضيت بالله ربا». رضيت بالله ربا. «وبالإسلام دينا. وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا». Бир-бир гьадислерде геле: «نبيا ورسولا». Шу дуаны, шу сёзлени къошмагъа сюннет бола макъталгъан гьар намаз чакъырып битген заманда, намаз чакъырмакъны арты булан этеген дуангны охуйгъан заманда, арты булан шуну айтмагъа да макъталгъан. «رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا». Имам Тирмизи гелтирген гьадис Абдуллагь ибну Бусрдан, радияллагьу ангьу: «أن رجلا قال: يا رسول الله». Бир гиши гелип пайхаммаргъа айтды дей: «يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي». Ислам динни шариатлары магъа бир кёп болду гьали булар. Намаз, ораза, бар затны санагъан заманда кёп болду. Гьали мен бир затны магъа айт, мен шу оьзюню даим юрютюп турар йимик бир затны айт гьали магъа, бир айрыча бир затгъа тюзле деп айтгъан бу гиши. Шулай сорав бере тура пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бугъар айтды дей: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى». Сени тилинг даим бавукъ болуп турсун Аллагьны эсгермекден. Муна шону тут деген, шону юрют деген. Сен болгъан чакъы тилингни авзунгну ичинде бавукъ сакъла. Бавукъ тили къачан бола? Тербенип турагъанда. Не зат булан тербенегенде? Аллагьны эсгере туруп. Аллагьны эсгере туруп, даим тилинг бавукъ турсун авзунгну ичинде, деп айтып, шо насигьатны этди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гишиге. Имам Тирмизи дагъы да гелтирген гьадиси бар Ибну Масъуддан, радияллагьу ангьу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بي، فقال: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة، عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. قال الترمذي: حديث حسن. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Миъражгъа чыкъгъан гечеде мен ёлукъдум, – дей, – Ибрагьим пайхаммар булан, алайгьиссалату вассалам. Ибрагьим пайхаммар мен оьзюгер ёлукъгъан заманда айтды, – дей, – я Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам, умметинге менден салам айт. Сизге барыгъызгъа да Аллагьны саламы Ибрагьим пайхаммардан, алайгьиссалам. Жавап беригиз». اللهم صل على محمد. Ибрагьим пайхаммардан салам гелген сонг: «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь, я набияллагь, я халилаллагь, я Ибрагьим, алайгьиссалату вассалам. Сени умметинге менден салам айтарсан», – деген. Гёрдюгюзмю? Бизге етишди саламы. «Ва дагъы да айтарсан, – деген, – женнет, ону топурагъы бек арив топуракъ. Ва ону суву бек татли сув. О женнетни авлакълары, майданлары теп-тегиш. Эгер де сиз айтсагъыз: „Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар“. Шу сёзлени бир керен айтгъан заман женнетге алып барып бир терек орнатыла, – дей. Машааллагь. Эки керен айтсанг, эки терек, уьч керен айтсанг, уьч терек. Гьар айтгъан сайын женнетде тереклер орнатылып туражакъ, дей, сени умметинге, умметинге шуну билдир», – деп айтгъан. Топурагъы да бек арив, оьсюмлю топуракъ, арив татли сувлар, оьзю авлакъ майданлар. Сени умметинг женнетдеги тереклерин кёп этсин, ону тереклери бола «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» деп айтгъанда терек орнатыла, дей, женнетде. Эгер де биревню женнетде тереклери бар буса, уллу бавлары бар буса, оьлген заманда къайда баражакъ? Шо бавгъа. Женнетдеги бавуна бармай боламы? Иншааллагь, Аллагь насип этсин. Аллагь насип этсин. Гьа, о саялгъа хантав болмайыкъ, къардашларым. Шу тасбигьлер барысы да сыйлы тасбигьлер. Шоланы айрыча да айтма герек. Намазланы арты булан айтагъандан къайры да айрыча, шо Ибрагьим пайхаммар бизге васият этген чи, олай умметинге етишдир деп айтгъан. Бизге де етишди шо Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламны хабары. Иншааллагь, бугюнден сонг къаст этербиз шо тасбигьлени кёп айтмагъа, женнетни бавларын, тереклерин тыгъыс этмеге, кёп этмеге, иншааллагь, ахыратда баргъан заманда, я не яхшыдыр, гьали хоншумну бавундан эсе мени бавум кёп арив экен. Гьа? Бавум арив экен, тыгъыс экен, емиши кёп экен. Гьай, я не яхшыдыр дюньяда хантав турмагъаным деп айтып сююнежекбиз, иншааллагь. Аллагь насип этсин. Дагъы да васият эте болгъан уллу алимлер: «Ворегиз, воре, сиз гьар гюн зугьа намазны къылмакъдан хантав къалмагъыз. 12 керен Къул гьуваллагьу агьадны охумакъдан да хантав къалмагъыз. Бир гюнюгюз де гетмесин 12 керен Къулгьу да охулмагъан ва Къуран да охулмагъан, аз буса да садагъа этилинмеген гюнюгюз гетмесин», – деп, шолай васият эте болгъан алдынгъы уллу алимлерибиз. Гьали энни, къардашларым, мен бугюн дагъы да сизге эсгермеге сюемен. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны эдеплеринден бир эдеп: оьзю инсан гече уянгъан заманда не этме тарыкъ? Къайсыбыз бажарабыз Расулуллагьны сюннетине гёре уянып гече? Гече уянып, гёзлерибиз ачгъан вакътиде не этмеге сюннет? Расулуллагь не этген? Тагьажжуд намаз болгъунча не этген? Ондан алда не этген? Не затлар сюннет бизге, гёзлерибиз ачылгъанда тёшекден туруп битгинчеге? Гьали энни тынглагъыз. Имам Бухари, имам Муслим гелтирген, токъташгъан гьадиси. Аль-Гьажжаж ибн Муслим аль-Къушайри радияллагьу ангьу, ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу, анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам къал: «يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب على كل عقدة مكانها: عليك ليل طويل فارقد. فإن استيقظ وذكر الله تعالى انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، وإن صلى انحلت عقدته، انحلت عقده كلها، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان». Биригиз юхлама ятгъан заманда, дей Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, биригизни елкесини артына, елкесини артына гелип шайтан бир уьч тююн тюе деп айта. Тююнлер, уьч тююн тююп айта дей. Тююн тюйген заманда айта дей: «Сени алдынгда кёп узакъ гече бар. Бек гючлю кюйде, татли юху булан юхла», — деп айта дей шайтан. Гьали энни шо тююнлени де тююп, шо сёзлени де айта туруп, бирев гече гёзлерин ачып айыгъып йиберсе, айыкъгъан заманда Аллагьны эсгерсе, шо шайтан тюйген уьч де тююнден бир тююн чечиле дей. Аллагьны эсгерсенг тюшюнгде, айыкъгъандокъ, гёзлеринг ачгъандокъ, Аллагьны бир эсгерсенг, шо уьч де тююнден бир тююню чечиле дей. Ондан сонг туруп йиберип, намаз жувунсанг, шайтанны экинчи тююню де чечиле дей. Намаз жувунуп битгенден сонг туруп йиберип, эки ракаат намаз къылсанг, тагьажжуд намаз къылсанг, бары да уьч де тююн де чечилип, эртен болгъан заманда бир тири кюйде гире дей эртенге. Нашит деп айтагъан, бодрый кюйде, тири кюйде гире дей эртенге. Амма шулай этмесе, эринчек болуп, гьалсыз болуп, берекетсиз кюйде гире дей эртенге. Эртен болгъанда бир берекетсиз кюйде башланажакъ дей эртенги де, гюню де шолай гетежек дей. Гёрдюгюзмю? О саялы, къардашларым, бизин гюнюбюз баракатлы болсун учун гече тагьажжудгъа турмагъа будильниклер салма герек. Къычыргъандокъ будильник, Аллагьны эсгересен. Не затлар булан эсгерегенни гьали гележек гьадислер, тынглагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы да гьадиси бар, имам Бухари гелтирген, Гьузайфат ибнуль Ямандан радияллагьу ангьума, ан Аби Заррин радияллагьу ангьу къала: кана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам иза ава ила фирашигьи къала: бисмика Аллагьумма ахья ва амут. Ва иза истайкъаза къала: алгьамдулиллагьиллази ахьяна баъдама аматана ва илайгьин нушур. Абу Заррил Гъифари ва Гьузайфат ибнуль Яман, эки де асгьабалар айта, булар эшитген. Пайхаммар деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тёшегине ятмагъа барагъан заманда айта болгъан: «Бисмика Аллагьумма ахья ва амут». Сени атынг булан, Аллагь, мен тири де къалагъаным, оьлме де оьлегеним сени атынг булан. Ай, бисмиллагь булан тири къаламан, бисмиллагь булан оьлемен. Сени атынг булан оьлемен, сени атынг булан сав къаламан, Аллагь, деп айтып, муна шу калималаны сёйлеп ята эди дей ятагъан заманда. Гьали Аллагь буюрса, бу насигьатдан сонг, къарагъанда, тынглагъанда гёчюрюп алып, «Бисмика Аллагьумма ахья ва амуту» гёчюрюп алажакъбыз, ятагъан ерибизни алдына салажакъбыз. Аллагь буюрса. Ятагъанда Расулуллагь охугъан сёзню охуп ятажакъбыз, иншааллагь. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам эртен турагъан заманда айта болгъан: «Алгьамдулиллагьиллази», макътавлар болсун олай Аллагьгъа, «ахьяна», бизин тирилтген, «баъдама аматана», бизин оьлтюргенден сонг, «ва илайгьин нушур», бизин тирилмакълыгъыбыз да, къайтмакълыгъыбыз да Аллагьгъадыр. Амин. Аллагьумма. Инсан юхлагъан заманда юху да, оьлю де ини-агъа йимик затлар деп айта. Гьали биз эрте, гече юхламагъа ятдыкъ. Оьз ихтиярыбыздан чыкъдыкъ, тюгюлмю? Юхлагъанда оьз ихтиярыбыздан чыкъдыкъ. Бизин ругьубуз Аллагьны ихтиярында. Сюйсе, о ругьну къайтарып эртен Тирилип турмагъа изну не де о ругьгъа бола, не де болмай. Заманы битген буса, къайтмай къала ругь. Юхлагъанда оьлюп къалагъан адамлар азмы? О саялгъа юхудан уянгъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башгъа гьадислерде айтгъан: «النوم أخو الموت». Юху оьлюню къардашы деп айтгъан. О юху оьлюню къардашы. О саялгъа инсан юхудан уянгъан заманда бир оьлюп тирилгенде йимик Аллагьгъа макътавлар эте. Неге? Тирилмей къалма болмаймы эди юхудан сонг? Тирилмеклигине Аллагьгъа макътав эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, айта туруп: «الحمد لله, макътавлар болсун Аллагьгъа, الذي, олай Аллагьгъа, أحيانا, бизин тирилтген, بعد ما أماتنا, бизин оьлтюргенден сонг, юхламакъ булан. وإليه النشور, биз оьлме де оьлюп, бизин къайтарып тирилмеклигибиз Аллагьгъадыр. Аллагьгъа къайтабыз, ону алдына тирилип эретуражакъбыз тангала къыямат гюн», — деген маъна. Дагъы да имам ас-Сунни эсгерген, Абу Гьурайратдан гелген гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: «إذا استيقظ أحدكم, сизин биригиз уянгъан заманда, فليقل, айтсын дей: الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي وأذن لي بذكره». الحمد لله الذي, олай макътавлар болсун мени Аллагьыма, оьзю رد علي روحي. Мени Есим Аллагьгъа макътавлар болсун, магъа мени жанымны къайтаргъан. Жаным юхламакъдан чыкъгъан эди. Шо жаным къайтгъангъа Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьгъа макътавлар болсун, къаркъарама савлукъ берген. Ва Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзюню эсгермеге магъа ихтияр, изну берген. Аллагьу Таала изну бермесе, Аллагьу Тааланы эсгерип де болмай бирев. Дюньяда 9 миллиардгъа етишип бара адамланы санаву. Эсгереген адамлар 9 миллиард ёкъ чу. Муъминлер тюгюл эсе, кёп аз адам Аллагьны эсгереген. О саялгъа, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав эте болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню эсгермеге магъа изну берген деп. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав эте болгъан, магъа сав-саламат, эртен сав болгъан, сав-саламат болгъан чарх бергенге, савлукъ бергенге деп. Неге? Гече юхламай ятгъан заманда эртен туруп болмай къалгъан буса тёшегинден аврувда къабунуп. Кимдир инсанны бизин тёшекден сав-саламат турмагъа насип этген? Аллагь. Аллагь. Макътав этме тарыкъмы, тюгюлмю? Тарыкъ. Расулуллагь бизин макътав этеген кюйню уьйретген, саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали энни, къардашларым, Айшатдан гелген гьадиси, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «ما من عبد يقول عند رد الله تعالى روحه». Аллагьу Таала оьзюгер жанын къайтаргъандан сонг ким Аллагьны къулу айтса дей, жанын къайтаргъан деп сёйлей, гёрдюгюзмю? Юхудан уянгъан заманда жанын бир алып, янгыдан къайтаргъанда йимик сёйлей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ким эртен жанын оьзюгер Аллагь къайтаргъандан сонг, айыкъгъандан сонг айтса дей, шо гече юхубуздан айыкъгъан заманда бир тююн чечиле деп айтгъан эдик чи. Шо заманда айтсанг не ярай? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ким шу калималаны эртен айыкъгъан заманда айтса, Аллагь азза ва жалла шону бары да, غفر الله تعالى له ذنوبه, Аллагь шону бары да гюнагьларын гечер, وإن كانت مثل زبد البحر, денгизни гёбюгю чакъы кёп буса да. Аллагь насип этсин. Эртен уянгъанда шу калималаны сёйлеген гиши, ятгъынчагъа денгизни гёбюгю чакъы гюнагьлары болгъан буса да, эртен уянгъанда муна шу калималаны сёйлесенг, шу дуаны охусанг, денгизни гёбюгю чакъы гюнагьларынг бар буса да чайылып, тап-таза болуп гиресен дей эртенге. Альгьамдулиллагь. Аллагь насип. Альгьамдулиллагь. О да, къардашларым, Абу Гьурайратдан гелген гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, олеги салават салма унутмагъыз атын эшитген заманда. قال, Пайхаммар айтгъан дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: «ما من رجل يتنبه من نومه», ким адам гече тюшюнден уянып йиберсе, فيقول, айтса: «الحمد لله الذي خلق النوم واليقظة، الحمد لله الذي بعثني سالما سويا، أشهد أن الله يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير، إلا قال الله تعالى: صدق عبدي». Ким адам гече юхусундан айыгъып йиберсе, гьали юхунгдан айыкъгъансан, тагьажжудну заманы болмагъан гьалда, мисал учун, дагъы да бираз узатма сюесен юхунгну. Амма айыкъгъан заманынгда айтасан: «Альгьамдулиллагьиллази», Аллагьгъа макътавлар болсун, «халакъан-навма валь-якъаза», юхуну да, уянувну да яратгъан. «Альгьамдулиллагь», Аллагьгъа макътавлар болсун, «аллази баъасани салиман савийя», мени сав-саламат, мени тиргизген, айыкъмагъа насип этген. «Ашгьаду», мен шагьатлыкъ этемен, «анналлагьа юхьйил мавта», Аллагь оьлген оьлюлени тирилтегенге мен шагьатлыкъ этемен. «Ва гьува ала кулли шайин къадир», Аллагьу Тааланы гьар бир затгъа гючю чатадыр деп айтып да шагьатлыкъ этемен. Муна шу калималаны ким сёйлесе, Аллагь айтар дей: «Тюппе-тюз айтды мени къулум». Машаллагь. Шу калималаны ким гече юхудан айыкъгъан заманда айтса, «Мени къулум тюз айтды, герти айтды мени къулум», – деп айтажакъ дей Аллагьу Таала шу калималаны сёйлеген гишиге. Дагъы да ахырда бир гьадис. Имам Абу Давуддан гелген, Айшат айта, радияллагьу ангьа: «Кана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюр эди дей, «иза гьабба минал-лайли», гече бир айыгъып йиберген заманда, «каббара ашран», 10 керен «Аллагьу акбар» деп айта эди дей. «Ва гьамида ашран», 10 керен «Альгьамдулиллагь» деп айта эди дей. Ва дагъы да айта эди дей: «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи, субгьаналлагьи ва бигьамдигьи ашран», 10 керен айта эди. Ва къала, дагъы да айта эди дей: «Субгьанал къуддус», 10 керен. «Астагъфируллагь», 10 керен. «Ла илагьа иллаллагь», 10 керен. Сонг айта эди дей: «Аллагьумма инни аъузу бика мин дыйкъид дунья». Аллагьым, мен сенден сакъланмакъны тилеймен дюньяны тарлыгъындан. «Ва дыйкъи явмил къияма», къыямат гюнню тарлыгъындан да. Шу калималаны да 10 керен айта эди дей. «Сумма яфтатигьус сала», гече шу сёзлени айтгъандан сонг, сонг гирише эди дей намаз къылмагъа, тагьажжуд намазлар къылмагъа. О саялы, къардашларым, иншааллагь, гьали биз бу дарсдан уьйрендик Аллагьны эсгермек кёп сыйлы ибадат. Зугьалланы тутмакъ иблис сюймейген бир савут муъминлени къолунда, инсан иблисге къаршы дав этеген. Ону булан тапанча булан дав этип болмай, хынжаллар булан иблис булан дав этип болмай. Ону булан дав этип бола зугьан булан. Я Аллагь, зикр этип йиберсенг, бир уллу къаланы ичинде боласан, ювугъунга шайтан гелме сюйгенде яллай, чиркий. О саялы иблисге къаршы къоллайгъан бизин савутубуз зугьан. Ону бирлер сюе биз ташлагъанны, бидъа деп айтгъанны, оьзюню къолласакъ, жагьаннемге гете деп айтма сюе. Амма о адамлар динни англамагъан адамлар. Аллагь бизге гьакъны гьакъ кюйде гёрсетсин, батылны батыл кюйде гёрсетсин. Шу биз эсгерген дуаланы, иншааллагь, гьаригиз гёчюрюп алып, гече юхлама ятагъанда, уянып йиберген заманда, тургъан заманда Аллагьгъа этеген макътавланы этип юрютмеге, иншааллагь, къаст этербиз. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.